Nagngato ti guri mo. Nagngato. Kasa nung naman daw, itamo lapayag ko, tidak dapat Itaray! daw. Ay sus. Kasla the red horse kaglaglag ko ti puso ma. Ala, kasa ano ngayon daw? Delikado nga talaga. Nay. Dito daglaglag to nga kalding. Apay nga, hindi kita daw, kadingunan. Aguray ka pa. Siya ti doktor ha. Taglaglag to bang anglet. Okay na sa mo. Sobret. Hello daw. Kumusta ka daw? Da manin. Da manin daw. Si kamanan. Agsakit kamanan. Ngarod daw. Sakit na manang. Sungar nga da manang. Pauna yun. Anya manin ti marikrik namon. Kanayon nga, agsabsabat ti kitay ko daw. Kanayon nga, burburok ti dara. Pinaplang ka nagpalaboratorin? Tanam mo nagburburot na daram? Uy nga rod daw. Kung ano ag UTI naklaang. Nga maamaw, tagburburok mo daw ti darak. So ngayon baunda mo man dito kanyamon daw. Agoray ka man ta, i-check ka man marin. I-check ko pa lang nga ta daram ha. Kunam ka agburburok ta daram. Apay nga taulo daw. Hangka di nga dito. Dito, tagpa nga to ti dara. Ay kasi ka di daw. Pag nga to ti daram nawa. Madungag mo to no nga to daram. Ay wundok, nakangataw. Oh, nangato niya. Oh, Nangato nga talaga. Nyamot daw. Nagngatumot na itandaw. Susapo, Kasi delikado ano ka. ngayon daw? An nadama ti bagid. Sos! Po! Nagngato ti guri mo! Nagngato. Kasi anong naman daw? Itamo lapayag ko, tidak dapat Itaray! daw. Apay nga, itamo lapayag ko daw. Kasi ano No nga? iti lapayag na bara, kawawata ng ato guri mo. Ay, Guri kasi ka kanina- ta, i-check ka dahito. No, ng ato guri mo, napaspas mo tipitik ti pusom. Lachik mo mga rodok, di puso. Apay nga, dito timid ko daw. Guri ka, kasi no dahit ti kami niya, di ba, dati ti pusom. Dahit titon, yasadig mo ton, o di ba? Ay, woy, nagasidig daw. Ay sos, kasla the red horse, kaglaglag to ti pusom ha. Ala, kasi ano ngayon daw? Delikado nga talaga. Nay, dito daglaglag to nga kalding. Apay nga, hindi kita daw, kadingunan. Aguray ka pa. Siya ti doktor ha. Taglaglag to bang anglet. Okay na sa mo. Ay, apo. Ma'am, delikado dahil ito'y sakit mo, ah. Delikado dahil ito'y sakit mo. Apay daw. Agurigor ka. Agsapsabat kiday mo. Undaw. Agburburok daram. Undaw. Delikado dahil ito'y. Apay daw. Saan mo bayabayan na itabagin? Saan mo bayabayan? Apay nga ron daw. Nya ka diti sakit ko daw. Ti sakit mo. Sakit ti bulsa. Tapno maagasan na ita sakit mo, agsalukag ka, baka matay ka, simumulagat, ala agawid kan, tamahay bladak, dinaorasan. Dan sakit di sadsadod mo.